The DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa unyolo, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo unyolowo ndimaufunafunanso kubwera pafupi ndi pafupi, ndipo ndikumauona unyolo utatenga nthawi usakubwera. Funso nkumafunsa kuti kodi anthu ayamba kundiopa kapena chani? Ine ndizayimirira Malawi mopanda mantha. Napakakhala nkhani ya chilungamo, ine ndizapitirira kuyima pa chilungamopo. Amalawi ambiri andiyimbira mafoni dzulo after SONA. Mwina ena simmayiziwa SONA. Tikati SONA ndi State of National Address, kusonyeza kuti mtsogoleri wa ziko amayenera alankhule ku mtundu wa Amalawi. President wa ziko akamalankhula ku mtundu wa Amalawi, address yokhayo imatchedwa kuti SONA. Choncho dzulo ku Lilongwe kunali SONA, ndipo kunali zochitika zambiri, makaka azipani osiyanasiyana. Pena kumazifunsa kuti koma inu, ndalama anthu afika nazo posavuka chonchi, kodi amene wawa cholinga chawo nchani? Awa sazazilirira ndalama zawo awa? Kuyigwira saluyo, kuyiona, kungoyichapa kamodzi, salu yasuluka. Kodi ti 2025, as we go towards the election, tiona zinthu choncho? Amalawi after the SONA andiyimbira ambirimbiri kuti afunse kuti kodi SONA yayenda bwanji, chifukwa kukunenedwa zambiri. Nde mamawa uno, popeza anthu ambiri amanditenga ine kuti ndine wamadrama, ndine wapachikamwa, ndine munthu amene sindimafunira atsogoleri a dziko lino zabwino, ine zambiri sindinena, koma tiyeni tonse tingoyimba mafoni, tiyimbe foni tonse tili limodzi, muzimva, muzimvere nokha Amalawi. Ndipepese kuti mwina mbali ya inayo simamva, komabe ine ndizikuwuzani zimene akunena munthu pa fonipo, chifukwa imeneyi timafuna izikhala evidence based, based on what the people are talking on the ground. Sitimangofuna zongopeka. Ineyo sindimafuna zopeka. Ndimafuna Amalawi, ndikamakuwuzani nkhani, ndizikuwuzani nkhani zenizeni, osangokhala zopeka ayi. Choncho ndikuthokozeni Amalawi nonse amene mwandiyimbira mafoni kuti mudziwe kodi za SONA zizayenda bwanji. Akunena kuti ati a president achita deliver, ati anali akupanga akuluakulu, anali akutumbula, anali ali mu theatre, ndi apanga surgery chaka choyamba, surgery chaka chachiwiri, surgery chaka chachitatu, surgery chaka cha 4. Panopa akwanisano mu chaka cha 5 chinde achita deliver. Chonchi apa tagwirani choncho Amalawi, tipite apa pa Chitipa Wenya, timuyimbire wamkulu wa khanso wa kumeneko, chifukwa mu SONA muja anenamo kunena kuti ati kumenekoko kuli Rural Growth Center imene akufuna kuti ikamakwana 2030 kapena mkatikati, nangasi akuoneka ngati azisankhiratu abwana wakuti ndi amene ati apambane zisankho. Atapambana, ine sindingadabwe, chifukwa adzakhala kuti abera. Icho ndiye chilungamo chake. Timuyimbire wamkulu wa khanso wa kumeneko, waku Chitipa, kumene tikunachokatu akuluakulu awiri kuchita kusatirana, wamkulu wa MP wa kumeneko Werani Chilenga, komanso ndi anzawo amenenso anali a minister kalekalero. Inu mukuwadziwa inuyo, anabwera ku parliament. Alo, abwana, muli bwino? Yayi, ndili bwino. Ine ndine Boni Kalindo, sindimazibisa iyayi, president wa anthu osauka kuno ku Malawi. Ndili ndi Amalawi ochuluka amene akufuna asatire kapena amve kuchokera kwa inu ngati wamkulu wa khansulo wa kumeneko ku Chitipa. Ati mu SONA muja amvamo za kuti kuwenya kuli Rural Growth Center, komanso kuti kwamangidwa ADMARC. Anthu akugula chimanga kumeneko. Ndiye timangofuna timve kuti kodi inuyo za SONAzi mwazimva bwanji malinga ndi zimene ananena za kwanuko? Kulibeko china chilichonse? Kunabweratu a Kezzie Mkandawiretu. Ndi a Werani Chilenga awa anali a DPP, alowa mu ku MCP wa atiti kumeneko kwatukuka kwambiri tu. Ulo nsewu. Ii, anayambiriratu kumenekotu a president anayambirira Chitipa, kulibe china chilichonse. Ii, are you serious? Koma dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Mmene amalankhuliratu paja mukumuziwa iyeyo akachigwira chizungu amakangana, anachita kubadwa nacho cha America bambo, ndiye kunali kuchiswa chizungu. Inu mufuna mutiuze kuti kwa Werani Chilenga komanso kulibe kanthu kwa Kezzie? Ii, akuti pakali pano olo misewu ya kumeneko ati anthu ena akuchita kusilira kuti achoke ku Tanzania azizakhala kumeneko. Ah, iyayi, popeza Amalawi azimvera okha, iyayi, tikuthokozeni kwambiri. Ndi mmene tu Amalawi zikuyendera za SONA izi, takuyamba tichabe. Ndiye tipite apa pa Karonga, chifukwa ndiye Karonga ndiyetu ayinenatu kuti koma ndiye kwatukukatu. Ah, tagwira nenjo. Hello, Mr. Lighton Mangochi, ine nzanu Boni Kalindo. Ndikungofuna ndifunse za SONAyi, mmene anenera president kuti kumeneko ndiye ayi chitukuko nchosayamba, ati masekondari, misewu, msewu wochoka ku Karonga kukafika ku Mzuzu zili bwanji kumeneko? Ayi, inu a Lighton, musakhale mukudana ndi Chakwera inu. Ha, msewu kulibe olo muchiwetamu? Oh, nanga masekondari, eh? Olo kukafika kusongwe? Ii, inu MRA ofesi akanena kuti ija ikhala yoopsa kwambiri yoposa side ya Tanzania ija, pakana lero? Iyayi, road block yoyika mtengo. Aya, munaja Amalawi akuzimvera okha. Amalawi tu ndi imeneyo nkhani ya SONA. Apapa mwansangazanga tipite ku Rumphi West, tikakumane ndi Honorable Mkandawire. Hey, ananenanso mmene mujamo kunena kuti ati kwamangidwa health center imatchedwa kuti Kamphenda Health Center, ati ili ni mortuary. Koma Rumphi ndiyodala kwambiri, eh? Ukuso kwa Kamulepo Kalowa kumumangekonso misewu, paja anthu amavutika kwambiri kupita kumulomo, kumulowe kani. Hello bwana Kandawire, muli bwino? Ine ndi Boni Kalindo. Ine onabo, tili ndi Amalawi ochuluka akungofuna amvese bwinobwino za SONA ija. Ati kwanuku ati ndiye kwatukuka. First health center ili Malawi yokhala ndipo mortuary pompo, waiting room, komanso masekondari ndikutapa kutaya. Tatiuzeni za kumeneko zili bwanji? Kamphenda. Ndikachinyumba ka Red Cross komangidwa ndi. Oh, serious? Anamanga ndi makatoni? Sono health center ili pati? Sinayambike? Oh. OPD foundation level. Nanga misewu? Oh, aikatala 1.5 kilometers. Ii, koma not 18 kilometers. Ayonamo zakuchedeseni, tingochedwa nazo zimenezo. Munakhala Malawi akuzimvera. Ndiye mwina mwasangasanga tithamange tipite pa Phalombe. Halo, halo. Bwana, kumeneko ndi ku Phalombeti? Tikusatira za SONA ya dzulo ya Chakwerayi. Ati kumeneko kwamangidwa nyumba 28 za apolisi. Kodi zili chapatipati pa trading center pache? Polisi sili pa trading center pa ukamapita kumpasaku? Zili pati nyumbazo? Mutijambulire. Kulibeko olo imodzi. Apolisi akumagona mmakantini paja. Pa Phalombe pali nyumba zakalekale za amwenye anazisiya achina Jusabu. Ah, inu tumukunamatu wamkulu wakhaso. Ayi, zikomo kwambiri. Amalawi azimvera okha. Ah, inu tate, ndipite kuli kumulanje. Tingopita pali mbuli apa. Akuti kumene kukumulanje kuli mbuli, kwati kuli magesi kwa Gawani, kwa Manyamba, kusuka sanje, komanso nsewu okatulukira kuchilinga ndi Pholipoli. Halo, mwina tilankhule ndi achida kumene kwaonabo Chida. Halo. Bwana Chida, tikuthokozeni kwambiri. Munagwiratu ntchito nthawi ija kunapangidwa Cyclone Freddy, munathandiza anthu kwambiri. Amalawi ali ndi chidwi, akufuna aziwe za kumulanje, kumakamaka kusuka sanje, komanso kwa Manyamba, kwa Gawani, kuti kuli kuzili bwanji kumene kumbali ya chitukuko. Ati wachita deliver Chakwera, eti? Ati mumvu anthu amvotera iye. Ati anthu akumamulirira, akumakhala ndi mmagulu mmagulu kumalira kuti, "Abale inu, Chakwera akuchedwesa zisankho, tikumufuna." Ndi kuli bwanji kumeneko? Oh, nsewu anayendera Chilima, malemu Chilima uja, pakana lero monkhala miyala yokhayokha, palibe chachitika. Nanga magesi? Ii, inu, magesi anapita nthawi ya Cyclone Freddy. Kulibe magesi kwa Manyamba, kusuka sanje. Ii, ndi anthu akumayenda bwanji kupita kuchilinga? Ii, koma abale, atsogoleri athu ali ndi nsambi. Iyayi, ndakuthokozani kwambiri chifukwa tayimba mafoni olo kunsanje, nayimbanso kumene konso amanena kuti ati ali ndi nyumba za apolisi kumalaka kunsanje boma. Ati kumeneko kulibeko, apolisi akuzunzika kwambiri, ena akumangogona mu galimoto pa station pompo. Chimodzimodzinso kumangochi. Kumangochi kundeyi mavuto okhaokha, lonsewu wa makanjirawo akungolengeza. Taonanso zithunzi muna video ija, akumanena kuti ati aminista ena ozitcha mwa matama amanena kuti ati ayamba kumanga ma bridge. Kulibeko bridge olo imodzi. Vuto la Malawi ndi limene. Iya, izikomo zikomonapo. Amalawi mwazimvera nokha. Vuto la ndale akuno ndi kunama, vuto lake ndi kuba. Akanakhala kuti zimatheka kuti ziko mmakhonza kulipinyolisa kapena kuabwereka anthu ena kuti ayendese, olo kungoligulisa kumene, dziko la Malawi linayenera ligulisidwe, chifukwa zimene ndaona ine mu SONA ija, munthu uja wangolemberedwa, akangoyimba mafoni ali, "Koma ndiye tutenti iyambe Chitipa, Karonga, tizisika pakana tikafike kuzanje." Zonse zonama, zokha zokha zonama. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ah, apapa mukhoza kuona Amalawi kunena kuti usogoleri tilibe. Tikanakhala kuti tili ndi atsogoleri enieni amene amakonda anthu awo, bwezi pano akumapanga zimene anthu akukumana nazo m'Malawi muno. Anthu akuzunzika kwambiri, kupatula zonse zimene tazinena apa, nkhani ya zachipatala, ya misewu, nkhani ya ma ADMARC, koma Malawi akuzunzika kopsa. Ku Malawi kunoko kulibeko chiliko, ndipo zinthu zingonkerabe nazikwerakwerabe. Kwacha ndi ikupita ndikumangogwa daily. Ndi awa akumalengeza za mafuta, mafuta akuti sanabwere. Kusonyeza kuti anthu awa apanika kwambiri, anthu awa akungofuna voti. Zili ndi inu Amalawi kuti mukavotere munthu amene mutu wache sukuyenda bwino, akungosokonekera zolankhula. Uyu ndi yemwe anakhazikitsa commission of inquiry miyezi yapitayo, ndipo anachita kupereka directive kunena kuti commission of inquiry yatuluka, tiye tisiye nkhani imeneyi, tisamakambenso iyayi, ineyo my record is clean. Ndi yemweyonso akunenanso zulo kunena kuti sakuziwa chimene chinachitika. Nzodabwisatu kuti tili ndi president amene samaziwa. Nthawi zonse akamanena, amanena kuti samaziwa. Ine ndikanakondwa kunena kuti aja achipiku akanapitirirabe kukhala m'Malawi muno, kuti ziko ili la Malawi lino tilisiye aziyendesa akuchipiku, tingolipikulisa kuchipikuko, chifukwa akuchipiku ndi amene amaziwa kupikulisa zinthu. Akanangopikulisa achipiku kulipikulisa zikoli, kapena ku parliament tingopita tipemphe maiko ena azililamulira zikoli. So kairo tili ndi ma member of parliament, including ma ministers, makape okhaokha amene amangoyima nayo nawombera m'manja. Ine ndimakondwa kwambiri munthu akamanena chilungamo. Ndimuthokoze uyu MP waku Rumphi West amene iye ndiye wayima pa chilungamo ndikumuuza president kuti palibe chimene chiliko ku North-ku, mungoziwa kuzuza anthu basi. Munkhatabe ame kumamenya anthu, mwakhala ngati si Amalawi, kuwathawisa, kuwathamangisa kumalo kwawo. Ana ndi ana akuzunzika. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye zili ndinu Amalawi, pa 2025 pa Seputembala pano mukavotere zinthu izizi. Ngati president akutha kunama, president itu, kuli bwanji anthu wamba? Kuli bwanji ma ministers? Chimene alowera anthu awawa ndi kuba basi. Muona mmene angabere. Komanso tikamapita kuzisankho, amene awa akabera ndikutha kuona pasikulo akumulengeza yemweyo kuti wawina. Koma Malawi osazalola, osazalola olo mfuti itabwera paja. Mfuti zaphweka, zingoyenda muzikwama, angogawana za nyuwani. Osalola zimenezozo, olo kumangidwa kumangidwa, kuphedwa kuphedwa. Koma tikazisiya izizizi zikupitirira chonchi, tizaphesa ana. Ziko ili silili bwino. Ndi madabwa anthu ena osusuka amayimbira m'manja kumanena kuti boma ndi lomweli, ife sitisintha, komatu sanadye chamamawa kwawo, achoka opanda ndalama, apitanso opanda ndalama. Ati kumayamikira kuti koma ndiyetu abale, ife ndiye tapasidwa ndalama, ndipo ine sinambe ndazionapo. Kumfunsa kuti akupasani ndalama zingati, ali ndipo inu odyazaje odya atipasa 15,000. Bon Kalindo, the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.